Дьэ, контент планмыттан бүгүн тугу ылабытый? Тон тохпутун улуха. Туора акция туһунан оһолорбута буолли. Инне көрөн, пожалуйста, контент планы. Так, контент пламмыт биһиэхэ манна заметка бар эт. Бүгүн биһиги развлекательный контент туһулары эппитти. Так, чаана акция туһунан кэпсиэххэ, онно развлекательный көрдөрүөххэ. Ага, хорошо. Жара. Так, микрофону холбоотун да. Дьэ, күнү доҕоттор, үтүө күнүнэн бүгүн биһиэхэ акция «Бургер в подарок» диэн буолар. Холобура, эһи 2000 хоккобайтан тугу эрэ атлаһар буоллаххытына, заказка биһи бургер эбэн биэрэбит. Заказ оҥоруоххутун баҕар буоллаххытына, плюста комментарийга хаалларын, ол эбэтэр операторы кытта билсин. Вот, ча, шөй бу. Ча монтажтан кэһэр, он таһаарабыт уже бүгүн. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, барыс биэрибитин саҕалыы. Кэлиҥҥи кэмҥэ маркетолог идэтэ олус үөдэйдэ, хас биирдии тэрилтэ кэриэтэ маркетолог өҥөтүн туһанар. Онтон бүгүҥҥү биэриибит дьоруойа төһө даҕаны эдэр буоллар, номнуо маркетолог быһыытынан бэйэтин аатын оҥостубут Игнатий Руфов. Бүгүн кини идэтин кытары билсиэхпит. Биһиги дьэ Игнатий Руфовка кэлэммит бу үлэтин үгэнигэр тутан ыллыбыт диэххэ. Игнатий дьэ бу хайыы билигин бу хайыы сылдьаҕыный кэпсиэххэ эрэ кырады бу тугу гына сылдьаҕыный билигин? То вот бүгүн биһиги съемка оҥоро сылдьабыт да хас даҕаны видео уһулан көрүөхпүт дии санаабыппыт даҕаны эһи тутан ылыыр биһигини. Та биир видео уһуллубут. Маркетолог эбээһинэһэ дьиҥинэн элбэх. Ол гынан баран холобура бу тэрилтэ мин социальнай ситим маркетолога диэн буолабын. Атын тэрилтэлэргэ кыратык уже маркетолог киин буолуохпун син. Холобура маркетолог тугунан дьарыктанар идея. Тэрилтэлэргэ акция токкуйдуур, доходтарын хайдах улаатынарарга эмиэ токкуйдуур, хайда реклама оҥорорбутун токкуйдуур. Онно онтон ураты өссө элбэх баайы туохтаах үлэлээх холобура ити бренд иин диэн баар буолар дии маннык компанияларга. Аны холобура ону ребрендинг оҥороҕун, дьоннор хайдах компанияны бу ити социальнай ситимҥэ өйдүүллэрин оҥороон. Компания тас көрүҥүн үчүгэй оҥорорго үлэ буолар. Ол этэн дизайнер курдук үлэлиигин дуу эбэтэр хайдах больше хайдах өрүтэ буолар еччоҕуна? Холобура маркетолог наар хас да киһини кытта үлэлиир. Кини бэйэтэ контент мейкердаах буолар, видео уһулааччы. Дизайнер баар буолар. Өссө онтон ураты маннык көмөлөһөр дьоннордоох буолар. Холобура, маркетолог туох курдук, төбө курдук хэп. Онно бэйэтэ барытын толкуйдуур, онно арааһаны үлэһиттэр, холобура, дизайнердар, кини эппитин оҥороллор. Холобура, төбө толкуйдуур. Бу маннык үчүгэй баайы маннык логотип оҥоруохха диир дизайнерга. Ама дизайнер холобура илии курдук буолар, онно уруһуйдаан биэрэр. Оннук курдук. Онтон дьэ бу эн холобура манна үлэҕиттэн кыратык ити быһатардан көрдүбүт да эн бэйэн эмиэ уһуллаҕын холобура да уонна ити контент план диэни оҥороҕун ону дьэ ити хайдах процесс ити хада бэлэмнэнэҕин холобура бу уста кэлэргэр Холобура уста кэлэрбэр мин бастатан туран контент план оҥоробун. Ол тугуй диэ хас тугу уһулуохтаахпытый диэн биир ый иһигэр холобура хас эрэ видео уһулуохтаахпыт диэн буолар да хас эрэ ити история уһулуохтаахпыт диэн буолар ханнык идеялаах буоларын хас биирдии видео идеятын барытын суруйабыт тылын өһүн барытын хайыыбыт сценарийын эмиэ барытын суруйан бараммыт ол эрэ кэнниттэн уһулабыт диэбит курдук онтон ураты өссө медиа план диэн баар аны медиа план иһигэр контент план киирэр онно медиа плаҥҥа уже туох буолар быдан элбэх холобура дизайнеры кытта үлээһин араас ити радионы кытта телевизоры кытта үлээһин таһырдьааҥы маннык баннернай реклама оҥорорго эмиэ барыта киирэ сылдьар онно тугу гынарбыт биир иһигэр былаан. Онтон дьэ бу оччоҕуна үлэҕэ өссө киирэр буоллахха, бу манна эн тугу толкуйдаатыгытый, тугу уһуллугутуй ылаата? Оттон холобура билигин биһиги хас да акция толкуйдаатыбыт. Массыына наклейката ил, онно 15% скидкалаҕан диэбит курдук акция бар. Онтон ураты өссө 2000 хокковайтан элбэхи хакаста, оччоҕуна бургер в подарок кэлэр. Өссө маннык акция бар, 2005 маахта элбэх хакастаатаххына, пицца пикантная туох подарок эмиэ кэлэрин диэбит курдук. Та дьон Ити бартайан токуйдаабытын. Тонну курдук. Та команда үлэтэ буолла дьэ барта хем биир. Одан ник холобура бу бу маны кытары эн үлэлэс бу суши холобура оҥорор тэрилтэ буллаа дии. Үлэлэспитин төһө уратыны уонна бу суши туоҕа кытары үлэлэһэр туох уратылааҕый холобура бу хайысхаҕа? Оттон дьиҥинэн токудаан көрдөххө суши туоҕа улахан баай буолла маннык конкуренцията. Элбэх баай урбаанньыттар бааллар. Бу суша атыылар, пицца атыылар. Ону ол дьонтон барыларыттан хайда эрэ ураты буолуоххун наада. Ол ону токкуйдуохха наада. Онно ол онно хаамай туоҕа ыарахана сытар. Ураты буолаҥҥын дьоннор эйиттэн хакастыахтаахтар. Аха, ону дьоҥҥо маннык тириэрдэн биэриэхтээххин. Бэйэн ити туох диэххэний? Бэйэн токкуйдаан, хайаан таһааран дьэ киһи хайдах кыннахпына хакастый диэн. Наар оннук токкуйдар дьон. То бу атылаһааччылары туох привлеки гыныа диэн кудук тумучулуттахха дии. Оннук курдук буолар. Игнатий бу опсынан маркетолог диэн эйгэҕэ хаһан бу үлэлээн хаҕалаабыккын иин кэпсиир буолаххаттан. Дьэ, барыта хайдах эриллэн хаҕаламмытай диэххэ. Дьэ, эрэ, ханнык баар үлэҕэ кыраттан хаҕанар буоллаа дьэ. Аан бастаан мин үөрэхпэр үөрэнэ киирдэҕим дьэ. Ону үөрэнэ сырыттахпына хайдах оннук хаччыгын аадыйар буолан хаалбытым. Хэп, ата куоракка хаҥа кэлэн, улуустан кэллээмин Покровскай куораттан. Аны наар хаччы наадан, хаччы наадан, онно барарга, манна барарга индиэбит курдук. Аны үлэ көрдөөн барбытым. Бастаан көрөбүн үлэлэрим оннук дворник, там, иһит суйааччы индиэбит курдук. Аны үлээн хаҕалаабытым, по идее, дворнигынан хассыар тахан туоҕу хайыр этим, олбуор иһин харбыыр этим. Ол кэнниттэн маннык сылдьабын сылдьабын, аны ханыыбын мин оскуола сылдьан туох видео оҕолорбун сөбүлүүр этим. Табаарыстарым кытта бахпай видео оҕолор этибит. Аны биир маннык вакансия кэлэр. С маркетолог, СММ диэн короче бар, ха? Аны ол хамнаа сүбэ 5000 дьаһан аата. Ай, когда мен дворниктаатахпына биир дворга холобура неделя 3-4 тыһыынчалабын ба. Аны бу СММ-наатахпына хүрбэ 5 тыһыынча. Болный диин дьаһанаабытым ол кэмҥэ ха бастыы курспар. Аны хайыахпыный? Эрийбитим анна. Онно собеседование кэлиэххин син диэбиттэрэ. Аны кэлэн кэсэппиппит. Чэ, кэлэн үлээ диэн буолбута. Оо, туох да ирдэммэт этэ да ол холобура туохтааны үлэлии иннигэр үлэлии сылдьыбытын, үөрэҕин иин анал эбит да? Оттон курдук аха. Бу оннук бэйэтэ хайда эрэ тиийэн кэлбитэ. Онно маннык көрөн буолла маннык условия работы диэн. Видео хулааһын эрэ диэн баар этэ. Ээ, чэ, мен хатыыбын диэн баран барбытым. Өлөөбүтүм, өлөөбүтүм, биир-икки өлөөн баран, аны миэхэ туох диэбиттэрэ. Чэ, короче, хайда эрэ эбиккин иин диэбиттэрэ. Больше биит, эйин кытта өлөөбөппүт иин диэбиттэрэ. Махтал диэбиттэрэ. Махтал иин диэбиттэрэ. Аны настроением дьаһалбыт ол күҥҥэ. Хамнас үчүгэй этэ. Аны дальше барбытым һэ. Аны биир күн көрөмүн, уже биир тыһыынчалаах вакансия бар буолбута биир строительный компания. Аны хэп хорошо, онно илии барым диэн буолбута. Онно онно эрийбитим. Бу манна мин уже строительный компания үлээбитим диэтэҕим дьэ. Аны хорошо, кэл үлээйин диэбиттэрэ. Аны биир тыһыынча үлэ сылдьабын уже. Все баата үлэ сылдьабын. Аны хеле маннык командалаах этилэр. Руководитель отдела маркетинга, маркетолог, онно маннык видео холааччы баар этэ. Аны миигин видео холааччыны бастаалбыттара. Онтон маркетолог уурайан баран хаалбыта. Аны миигин маркетолог оҥорбуттара. Онтон кэминэн руководитель эмиэ баран хаалбыта. Эн харса оҕолок. Кирин, кирин, он руководитель буолан хаалабын, ха? Хамнаам 175 тыһыынча Ити бастакы курска. Иккис Ити иккис курс буолбутум уже, ха? Онно оннук 175 тыһыынча хадьамын үөрүү-көтүү дьол 500. Оны үөрүү-көтүү дьол 500. Молодец, иин диэбиттэрэ. Аны биир күн биир маннык билэр эти подругам этэр миэхэ, эн биһиэхэ үлии кэриэхин баарбаккын да диэбитим. Маннык агентство баар этэ маркетинговай, элбэх компанияны кытта үлэһэр. Аны хай хамнаһа диэбит. 105 тыһыынча диэбит. Оо, мечта баа буоллум аны. Анараа компания бар этэ. Чэ, күндү доҕоттор, бу шеф баайдык, мин атын сиргэ үлэлии бардым диэн бараммын, туохха үлэлии киирбитим ол компанияҕа да, агентствоҕа. Аны ол кэмҥэ үөрэҕим суох этэ маркетолог киэнэ. Бэйэм хайдах хара үлэбинэн, тахыбыппынан онно тиийбитим диэбит курдук. Аны онно үчүгэй баа маннык руководителлээх этибит, Анжелика Бажуткина диэн. Аны кини туох атлаһан биэрбитэ миэхэ. Оннук үөрэх Sky Pro диэн онлайн университет бар. Онно алта курс ылан биэрбитэ. Элбэх баанна как стать маркетологом, индия курдук руководитель маркетингового отдела индаҕа. Онно барта суммата балтараа миллион хоккой буолбута ол үөрэх киэнэ. Оны Ити хыллааҕы үөрэх курдук буолбута. Хыллааҕы үөрэх. Оны биир хыл быһа үөрэммитим, аны бартын. Онно ол онно дьэл баа билбитим диэбит курдук. Оттон онтон онно барта хаалыннаа диир курдук. Сөп сөп. Ол дьэ маркетолог быһыытынан ол онно үөрэххин кытары ол аата ситимнии ситимниигин үлэлээтэҕин дьэ. Билин да үлэлииһи оннук ситимнииһин дьаҕан. Аха. Ото бастакы ыйытык оттон ити хайдах ити барытын бу ситимниигини туох көмөлөһөр эйиэхэ? Оттон бастаан хайыр этим. Тоҕо бастакы үлэбиттэн мин үрбүттэр идея. Тоҕо этахха мин үлэбэр аҕыйах паада кэлэр этим. Хатаан үөрэхпиттэн аһаа хатаан маннык хатаан ну кэпсэппэт этим диэбит курдук. Онтон билигин бүтэһик кэмнэргэ үөрэхпэр маннык кэпсэр кэпсэргэ үөрэммитим. Эти учууталлар кытта да аны холобур этэбин бу мин бу теманы бэйэм ааһыам диибин, оны бу заданиены бартын толоруом аҕалыам диибин. Аны хорошо дииллэр. Утары бараллар. Утары бараллар аһаа. Хорошо, кытаат дииллэр. Главное үлэҕин оҥор. Оны биһи хөпкө оҥордоххуна экзамеҥҥа сүдэ эппиэттээтэххинэ бартын эйиэхэ туруорукпут дииллэр. Аны мин бэйэм үөрэн хаалаабытым эмиэ анны. Үөли-үөли үөрэнэбин, хайыын таһараар паараа сылдьабын. Онон оннук гынан бэйэс курскал тиийэн турабын диэбит курдук биир да ийэм суох. Мэһэйдэспэт, кызы иэһин суох мэһэйдэспэт курдук да чоҕуна. Ата мэһэйдэспэт курдук аха. Ата мэһэйдээр кыратык. Ол гынан баран хин биир киһи маннык холобура мин киһээн үлиибин, хасыр дэддэттэн үлиибин, паарам ыккардыгар холобура Ити үөллүүбүн индия курдук. Холобура паарам тоҕустан хаалан, уонтан хааланар үскэ ылы. Ону ол кэмҥэ мин үөрэнэбин, онно киһэ үлүү баран хаалабын. Очо күнүн кэпсээр аччоона хастан хааланарый? Дьэ эрэ бастаан күнүм хэттеттен ин хааланар ха. Хеттаа турабын күн аайы ха. Онна бастаан оттон туохтан хааланар буоллаа дьэ. Хети бары бииргэ өлүө дьоммор эппиэттээһинтэн бары киһэ хоруйаллар, ону барылары эппиэттиибин, ол кэнтэн кыратык съемкалыы барабын. Хассарда биир-икки видео холобун, ол кэнниттэн үөрэнэ барабын. Холобура тоҕус бөһөнтөн паараларым хаҕаналар, үс бөһөҥҥө үөрэнэбин. Оны хараас массына бар олораат даҕаны үөлүү бара алабын эмиэ. Киһэ тоҕуска, уоҥҥа эн бүтэбин. Хараар түүн бииргэ бүтээччибит диэбит курдук. Онно бэлэм буолуохха наада. Онно ха, бэлэм буолуохха наада, ону тулуйсуохха наада диэбит курдук олох күүскэ. Ол гынан баран маннык биир улахан минустаах. Эн, это мен холобура да, хатаан сынньаммаппын. Маннык эти выходной им баар буолан хаалар, өрөбүл, өрөбүл баар буолан хаалар. Ону өрөбүлбэр хытабын хассар да, ону токуйдубун бүн туу гынабыны инде. Аны маннык хытабын эрэ диэн токуйдаатахпына бэйэбин буруйдаан барабын. Ох, туу да гынамаары гынным диэн. Хайаан да туунан ара дьарыктаныхтаах курдуккун күн аайы. Хайаан да аны тугунан дьарыктаныахтаахпын, ол иһин ким биир өлүү баран хаалабын диэбит. Оттон маннык саллан хаалар, эстэр, маннык хылайан хаалар иһин туохтарын түгэннэрин хоктар да? Оо, оннуктар баар буолааччылар, там оннук тургутуулар баар буолааччылар. Ол гынан хас биирдии тургутуу кэнниттэн киһи күүһүрэн иһэр диэбит курдук. Ону эйиэхэ бэйэн ханаан эрэ көмөлөһөр да бу күүстээх санаа диэбиккэ дылы онтукан эрэ көмөлөһөр да эбэтэр хайдах эрэ атын ньымалардааххын дуу? Күүстээх санаа көмөлөһөр уонна улахан сыаллардаахпын олохпор. Вот, ол онтукан миин хайыырнаар туруора. Мотивациялыыр. Аха, онно иннибэр илдьэр диэбит курдук. Дьэ уонна чоно маркетологка инструмент диэн баар буллаажы. Туох көмөлөһөр бу хитиһилээ маркетолог буоларга, осунан бу маркетолог быһыытынан хайдарга. Оттон холобура мин бэйэм үлэмдэ мин маннык гынабын. Тух бана дьоннор тугар хаҥа токуйдатылар быта. Аны мин биирдэ маннык хааннар истибитим үөрэххэ да миэхэ питтэрэ туох диэн. Бу эти Кыргызстан туох үчүгэй ораторыгар үөрэнэ сылдьыбытым бииргэ биирдэ Москваҕа бара сылдьан онно ол эмиэ просто моем это ол агентство төлөөбүтэ хэп Анжелика Бажуткина үөрэхпин Москваҕа баран кэлэрбин аны үөрэммитим онно онно миэхэ эппиттэрэ никогда не надо придумывать колесо диэбиттэрэ уже барыта баар Эн атын просто сирдэртэн токкуйдаан көрөн да бээҕэр ылыныахтааххын диэбит курдук. Үчүгэй маннык туохтара, кейстэрэ. Ол иһин мин атын туох эти компаниялар, улахан компаниялар иһин туохтарын көрөбүн. Эти холобурдарын диэбит курдук. Онно ол онтон бэйэбитигэр бу куоракка уже киллэрэбин диэбит курдук. Оччоҕуна дьэ билигин көрөр хайыыр буоллахха, этэр буоллахха, төһө компанияны кытары үлэлэһэҕиний? Уонна холобура нэдиэлэҕэ ол маннык нагрузкан ол компанияны кытары үлэлэһэрин хайдах буоларый? То холобура мин билигин үс компанияны кытта үлэлиибин. Ону туох диэххэ иһиний? Мин маннык гынабын. Холобура маннык ханна эмит күнү ылабын, аҕыйах маннык пааралаах иэн күммүн. Ол онно элбэх паа видео ылан кэһэбин. Уончака, сүүрбэччэкэ биир күн иһигэр. Аха, контент планмынан көрүнэммин. Ону маннык көрдөххө сөп. Ыйга мин туоҕум былааннаахпын холобура. Алтон видео оҥоруохтаахпын диэн. Биир компания холобура. Хо, үс компания. Хас биирдии компания сүрбэлии олор баллаа дьэ. Онно ол онтукабын аҕыйах күн иһигэр уһулан кэһэбин. Ону таһаара-таһаара турабын. Атын кэмҥэ просто оннук кэпсэтэбит, уонна хайыыбыт, кырата тугу эрэ уларытабыт, тугу эрэ хаҥатык уһулабыт иин диэбит курдук. Онно онон үлэм бүтэн хаалар диэбит. Кырдьык үчүгэй баҕайы эбит Онтон ол идеяҕын эн буллаҕына хадыр маннык атын тохтортон иэйиини ылаҥҥын уһулуоххун сөп уонна бэйэн толкуйдааҥҥын кинилэри кытары кэпсэтэҥҥин диэн да ону хас биирдии компания бир атын атын подход наада буллаа дии. Аха, хас биирдии компания. Холобура бу суши доставкатыгар миэхэ туох диэн турар. Простойдук уһулуохтааххын, он хахалы уһулуохтааххын диэн. Ити кинилэр баҕалара. Аха, кинилэр баҕалара. Онтон бу өссө строительный компания үлэлиибин. Кинилэр баҕалара атын. Маннык серьезный болохтаах, онно маннык информативный, онно нуччалыы болохтаах диэн. Онно өссө биир таҥас маҕаһыына бар, онно хайповой болохтаах диэн. Маннык дьон интириһиргиирин кына. Интириһин онно смешной видеолар уһулуохтаах ириин диэн. О, чона маркетолог улаата мобильный буолуохтаах буллаажы. Араас тохтуку уһулан хайаан ди. Онно курдук аха. Ону барытыгар идеяларга холбура эн уһуллаҕын эбэтэр хайдах буолааччыны били маннык хайдах үксүн хайдах видеолар уһуллаҕын? Оттон үксүн бэйэм уһулламын тоҕо диэтэххэ атын дьоннорго этэбит буоллаҕым уһуллаат да диэн. Бары хоо иннилэ. Ким да уһуллуон баҕарбат. Онтон менталитеппыт да. Аа, менталитеппыт. Ол иһин ыарырҕаппакка бэйэбин уһулаа. Онтон бу компанияны кытары үлэлэһэргэ аан бастаан договор иһин оҥорсор буоллаҕын диибит. Дьэ хайдах ол ити договор оҥорсоргор кинилэр кытары маннык кэпсэтэргэ эргин дьэ ити түгүт. Оттон договорбутугар хаһан баар биһиги туу гынарбын прописывайдыыбыт. Тоҕо диэтэххэ миэнэ туох буолбатах буолла. Постоянно үлэһит буолбатах буоллаҕым дии. Мин услуга предоставление диибин. Аха, ол иһин биир сразу суруйабын бу сүлбэ видео ыйга оҥоробун, онно бачча хамнастыыгыт диэн. Аха, ити ортотунан сүлбэ видео оҥороҕун диэн буолар быһылаах дии. Оннук аха. Аны холобура ол ый бүт хас ый аайы биһи договорбутун хайыыбыт. Эти обновляйдыыбыт диэххэһин. Хаҥаттан хаҥа оҥорон иһэбит. Тоҕо диэтэххэ уһун кэмҥэ хатаан көрүспэт буоллахпыт дьэ. Аны бу холобура биир ыйга договор суруйсабыт, онно биһиэхэ этэллэр бу бачча хамнастаахпыт, бу бачча видео биһи оҥоробут, иин диэн суруйабыт. Онно эти обязанности сторон иин баар. Хас эрэ видео толбатаана, онно штрафтар иин диэн бааллар. Онтон холобура премия даҕаны биэриэхтэрин син кыратык бээлэрэ. Онтон идея даҕаны уостан хаалан сөптүү диэххэ. Аха, онтон ол иһин хас биирдии ый хааланар бытта. Биһи контент-план оҥоробут, уонна медиа-план оҥоробут. Аха, дьэ ол хайдах буолар? Холобура биһиги бу медиаплан бу туох мероприятие оҥоруохтаахпытый диэн Мероприятие иһигэр бу киирэллэр диэн да? Бу уже туох социальный ситимҥэ тугу уһулабытый, бу рубрикалар, эти видеоотзывтар, эти Онтон өссө бу радиоҕа суруйабыт, туу-туу оҥоруохтаахпытын. СМИ-ларга кытары эмиэ үлэлэһэҕит. Үлэлэһэбит, аһаа. Ону холобура, тон мин хайдах дуогабардаһарбыттан хааланар диэххэ. Холобура, мин сүрбэ видео оҥорор буоллахпына, холобура биир сумма, онтон радионы кытта кэпсэтэр, акцияны токкудуур, арааһын телевизоры кытта үлэлиир атын сумма буолар. Дьиэ. Ол эбиллэн иһэр. Ол эбиллэн иһэр, аһаа. Оччону аны прайс курдуктаах. Прайс курдук аһаа буолар. Вот, онно холобура бу маннык барыта сүбээтик хуруллар. Онно хас ый аайы хаҥардан хаҥардан иһэртиир курдук. Отон бу кэпсииргэр кыдьык хадара киһи үчүгэй баатык үлэлиир дьарык ыарахаттар хинди бааллар буллаҕа дьэ. Ыарахан өттүлэр элбэхтэр буллаҕа дьэ. Тон билигин дьигинэн ыарахан өттүлэр аҕайаатылар тоҕо этахха мин бэйэм тириим халыгаабыт диэххэ да. Онтон ыраатта онно кии хайыр этэ. Ону ыарахатаан. Ону маны видеоны хулаан бытта. Аны хин бии маннык дьоннор бааллар маннык үөҕэн кэһэллэрин. Эти комментарийга элбэх баан хоруйалар. Ону наар хомойор этим онтон. Аны хомойо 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 баран наадыйба флан хаалбытым. Барда барда индия курдук. Куһаана урда удлайда кэстим индия курдук. Оттон заказчиктар кытта. Самое главное, кинилэр хөбүлүөхтээхтэр. Кинилэр холобур эн оҥорбут видеоны хөбүлээбэтэхтэринэ, төлөөмөхтөрүн син диэбит курдук. Ону быраптаахтар. Ага, холобура это не соответствует этому диэбит курдук эти, ну, заявлен договору, ага. Он тахалтаан хайаа хеддер. Маннык штраф тыхтарын син. Ага, холобура сүрбэ видео оҥорон, аны бес видеон холобура куһаан буоллаана, он бес эрэ видео оҥордун дииллэр, онно он бес видеоны төлөөн кэһэллэр бүтте. Оннук эмиэ буолуон сөп. Отто ол аата эн бэйэн эппиэтинэс ылар буллаан диэттэн бытта кыдьык холобура компанияҕа бу кыдьыктыы үчүгэй контены оҥоруом диэҥин оттон эппиэт эппиэт биэрэ биэриэхтээх буоллаан дии. Вот. Эппиэтинэс. Компания эппиэтинэс оҥорон. Онно өссө дьоҥҥо ол компания үчүгэй диэн эппиэтинэстээх. Холобура, ол компания дьону албыннаан баран куотан халлаана мин сырай буолан хаалабын буолла ол компания киэнэ. Аны чоҕуна эппиэтинэс барыта миэхэ түһэр. Аны мин дьоннорго оннук хайыы хатыыбын. Үчүгэй компаниялары хатыыбын. Сорох компаниялары кытта үлэлэспэппин иин диэбит курдук. Үчүгэй компания буллаа чоҕунар үлэһэн. Дьоно албыннаабат диин буоллаҕына. Тоҕо диэтэххэ, биһи Саха сирибит кыра дьэ. Аны холобура мин тугу эрэ куһааны рекламалаатахпына бары төһө билиэхтэрэ хуо диэбит курдук. Онтон бу маркетолог идэтин эн төһө барыстаах тиһанаатын уонна бу төһө хакабыт сиригэр бу наадыйаллары тэрилтэлэр холобура бу төһө спростааҕый опсунан бу идэ? Тон чэһин эттэххэ хас биирдии компания дьиҥэн наада. Тоҕо эттэххэ атыы эргиэн хин биир барыан наада, хин биир реклама оҥоһуллуон наада, ону хас биирдии компания маркетолог наада. Ол гынан баран маркетологтар наһаа элбэхтэр, хөп? Чэһин эттэххэ. Ол гынан үчүгэй маркетологтар аҕыйахтар. Тоҕо эттэххэ куоракка маркетолог үөрэх суох. Ким да оннукка үчүгэйдик үөрэппэт диэбит. Тараһаны курстар бааллар, ол гынан хайдах эрэ боростуой оҕустар. Маннык наһаа үчүгэйдик дьоннор өйдөөбөттөр. Бүтэһигэр дылы маркетолог диэн тугуй диэбит курдук. Вот. Ол иһин Саха сиригэр олус наадалаах. Та бу хастааны компаниялар бааллар, үчүгэй баа маркетологтаахтар, онно үчүгэй баа реклама оҥороллор. Та көргүтэ боло. Уулуссаҕа таххан иһэн иһин. Үчүгэй видео, үчүгэй маркетологтаах компания биллэр диэн этэ. Биллэр, аха. Холобура, ханна баар болор чао компания. Радио, телевизорга, баннерга, эти социальный ситимҥэ, эти ханна баар бартыгар баар болон хаалар буллар. Оччоҕуна бу маркетолог идэтин билиҥҥи кэм ирдэбилэ диэн этэ. Аха, хаамай бу. Той таха Реклама, двигатель прогресса. Аха, онтон дьэ бэйэн бу үлэлээн үлэлээбитин тухары хадыр маннык өйдөөн хаалбыт кейстарын диэххэ дуу, оннук хардара бара адьаха бу маркетолог идэтэ дьэ үчүгэй эбит дуу, хайдах туу диэн маннык хардара хадак туу кэсиэххин хэби холобура. Хаамай-хаамай миэхэ үчүгэй да кейстер ол туох буолар биир сервис бар дьоннору үлэҕэ ыытар. Холобура это туох хоту үлэҕэ ыытар арааһынай бу грандабающий компанияларга ыытар. Онно мин бастаан кэлбитим, хайын хаалыныта. Аны үс эрэ өлиибин диэн буолбута. Хөп. Аны этэбин, э миэхэ этэллэр, биһиэхэ бу маннык результат наада дииллэр. 100 тыһыынча скачивание наада дииллэр. Сыһыарыылары. Аха, 100 тыһыынча сыһыарыы наада. Бу маннык биир сыһыарыылаахтар, ону 100 тыһыынчата хачайдаабыт буолуохтаахтар. Аха, 100 тыһыынчата хачайдаабыт буолуохтаахтар. Аны мин этэбин, хайдах да хатаммат диэбитим. Аны бастаах эрдэ эрэ көрбүттэрэ. Хас биирдии киһи хатаны индир быһалаах кинилэргэ. Чэпчэки баадыган хатаныылара боло. Аха, аны мин хатаммат диэбитим. Эти хаамай элбээбитэ 20 тыһыынча бола диэбитим, 30 тыһыынча. Аны кинилэр этэллэр, аа, да, индилер. Ада хаһа хамнас этааны ин диэбиттэрэ. Хаһы баар диэбиттэрэ. Аа, мин халлаан тылым баран, 105 диэспитим. Аны, хача үлэһиэххэ иннин буолбута. Аны, бүтэһигэр ол 3 ый үлэ бүппүтүн кэннэ 50 тыһыынча скачивание буолан хаалбыта. Олата туруорбут сылгын хитиспиккин. Ситиспитим. Куһарбыккын даҕаны. Өссө элбэҕи даҕаны оҥорбутум аха. Ону хайда оҥорбутум диир буоллахха, туох да күдээбит. Мисс Промышленный 2025 диэн. Хити маннык тэрээһин оҥорбут аха. Хити Россия үрдүнэн бартынан. Аха, ону сүүстэн тахха хити участница бар этэ. Онно хаамай элбэх куолаһы ылбыт кыыс 10 тыһыынча куоластаах этэ. Ол дьэ аҕалла хаамай. Ол хаамай аҕалбыта. Онно билигин атта бу бэһээ кэпсэтэ дьүтүм. Хайа хайастыгыт диэн өссө бээбит үһү. Дьоннор уже бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсээн, хайаан эти скачивание элбээн бээн иһэр. Онно наһаа үчүгэй диэбиттэрэ. Эти маркетолог идэтэ ити бар буллаҕа дии. Интэриэһинэй туора маннык быһаарыыларылан бу компания туоҕун таһымын үрдэтэр диэн буллаадьыбытта. Тонна кии сайдар бэйэтэ. Кии сайдар бэйэтэ. Холобура, мен хайда хайдыппыный дьэ. Биир компания лиһдьүтүм табаарыстар бар. Аны миэхэ туох дииллэр ба. Кытайга барыахха диэбиттэрэ. Биир ый үлэлии видео улаах и аны хакаас оҥороойун диэбиттэрэ. Аны хорошо диэбит. Босхо. Босхо. Ким аккаастанай? Гуанчжоу куоракка Гонконг диэн диэбит курдук. Онно биир ыйы быһа олорбутум онно билиэппин төлөөбүттэрэ. Отель бес сулустаах, онно өссө хамнастыыллар. Хамнастыыллар, онно өссө аһылыктаахпын. Онно бартыгар таһа дьалар. Онтон наһаа үчүгэй дии да. Киһи эрэ үлэлиэх курдук дии. Оннук курдук аха. Онно оннук еще баат биир үлээн кэлбитим. Сылларым батын этиспитим. Онно дьэ олох. Дьэ шөйле дии санаабыта. Тоҕонна хин бир инникигэр тугары былааннааҕын баҕа санаалааҕын болу дии. Билигин бэйэм сыалларым хоруктарым тоох. Уже урбаанньыт болаар. Тоҕо этахха мин бэйэм билэр холобур оннук билэрдээхпин буолла ди аны ол онтукабын бэйэбэр туттуохпун наада дии санаатым. Бэйэм атыыны элбэтэргэ, бэйэм Бэйэн дьыаларыйыхпын дьыаларыйыхпын баара онаха. Онно это ария жытым дигинен хаан эрэ табаарыспын кытта. Ол гынан киниэни да буолла мен киниэ көмөлө хатаабытым. То шүдү хатаммыта. Кыттыспытым аха. Аны шүдү хатаммыта. Холобура вот былырыын кыһын табаарыһым балтараа тыһыынча пуховик атылаабыт. Аны көмөлөспүтүн булла дии. Көмөлөспүтүм. Дьэ, оттон баҕа санааларын быһыыларын хорутарын барытаттан ситиһиллэн истиннэр туох бу туох диэххэ сөбүй оттон маннык курдук хасыһох уол барытын иһин бир итиһиэ диэммин эрэнэбин уонна то кыдьык маркетолог диэн оттон холобур баннык буоллаҕа дьэ холобура киһи кыдьык чаҕыйбакка харса суох бу хаҥаны билэн көрөн ситиһиини баҕарабын күндү көрөөччүлэр манан биэриибит түмүктэнэр биһини кытары бииргэ буолун көрсүөххэ диэри